O Concello de Vilanova rexistrou a marca Mar de Santiago para crear unha nova campaña publicitaria coa que atraer peregrinos dende Santiago. A novidade non foi ben recibida en Vilagarcía, de onde o goberno vilagarcián acusaron a Durán de copiar a súa marca Mar de Compostela e confundir así aos visitantes. Unhas críticas que non gustaron ao alcalde vilanovés. Yo no me metí ni pensé en ningún momento en el Mar de Compostela. De todas formas, ya que son tan celosos de la marca Mar de Compostela, tal vez pueda explicar el alcalde de Villagarcía por qué lo tiene registrado como lo tienen y hay alguien que tiene un vino en Cambados que se llama Mar de Compostela. ¿Mm? Muy bien registrado no lo deben tener, no es nuestro problema. Pudimos registrarlo nosotros, el Mar de Compostela, ¿eh? Porque lo dejaron libre en un montón de partes, solo registraron para carteles y poco más. Pudimos registrarlo nosotros, no nos hemos metido. O alcalde de Vilanova defendeu o traballo de promoción da comarca do Salnés que o seu equipo realizou cando estaban á fronte da Mancomunidade. Acusou os alcaldes socialistas do último mandato de non facer nada polo turismo da comarca. Que nos dejen trabajar. No han hecho nada con Mar de Compostela, no han hecho nada por el turismo en ningún lado. No valen, no valen, no valen. El nivel medio de los alcaldes de esta comarca es nefasto. As críticas ampliáronse ao Concello de Vilagarcía. Durán considera que a promoción turística da capital do Salnés é nula. ¿Qué pasa? ¿Que se dan más licencias en Vilanova de obra que Vilagarcía? ¿Que hay más alquiler turístico ahora en Vilanova que Villagarcía? Pues mire, es porque en Vilanova las cosas se hacen bien y en Villagarcía tiene la desgracia de que no tienen un gobierno que funcione. No valen. ¿Mm? Y es así. Solo están ahí pues porque la deriva a nivel nacional le dio una subida al PSOE. Pero no valen. Que nos dejen trabajar. Yo no voy a hacer nada, nada, ninguna promoción turística para perjudicar a Villagarcía, ni a ningún, ni a Cambados, a nadie. No va conmigo. Yo soy de construir. Gonzalo Durán agradece que tanto Vilagarcía como o resto de concellos socialistas se sumen agora á promoción do Salnés. Asegura que se calquera localidade aumenta o seu turismo, o resto sairán beneficiadas. Insistiu en que o deixen traballar en paz na defensa dos intereses de Vilanova.